Ӏайшата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Иштта Умму Саламас а аьлла: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра хан чу волуш хилла, шайн хӀусамнанас Ӏийна лийчар тӀедоьжна волуш, марха лоцучхьана. Масалан, мархе бутт дӀаболабелла, Ӏуьйкъана хьалагӀеттина шена хӀума еаш ву иза, амма цу хан чохь лийчар тӀедоьжна ву иза. ТӀаккха Ӏуьйра молла кхайкхина, лийчина а вац. ثم يغتسل ويصوم. ТӀаккха Ӏуьйра молла кхайкхинчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лийча а лийчира боху, цул тӀаьхьа марха дӀа а лоцура цо. Яра далил ду, Ӏуьйра молла кхайкхале хьалха лийча везаш ца хилар, молла кхайкхинчул тӀаьхьа а лийча мегаш хилар далил ду яра. Иштта аьлла Ӏеламчу наха, нагахь санна зуда стаг, цӀано йохна хан елахь иза. Амма Ӏуьйкъана хьалагӀеттина йолуш, иццахь цӀано цӀанъелла-кх иза. ТӀаккха мегаш ду цунна, шен юург йина паргӀат, Ӏуьйра молла кхайкхинчул тӀаьхьа шен лийча а лийчина, цул тӀаьхьа шен марха дӀалаца бакъо ю цунна. То есть Ӏуьйра молла кхайкхале хьалха лийча езаш яц иза. Иштта аьлла Ӏеламчу наха. Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро элира аьлла: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه. Нагахь марха лоцург милла валахь, вицвелла, цо молийла цо цхьа хӀума я юийла цо хӀума. Цо, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен марха кхин а дӀалоцийла цо. То есть вицвелла цо йиънера аьлла, цунна мотт ма моттийла шен марха дохийна, дохийна дац цунна иза. Кхин а дӀалоцийла цо иза аьлла. КхидӀа аьлла пайхамаро: فإنما أطعمه الله وسقاه. ХӀунда аьлча баккъала АллахӀа даа а дина цунна, мала а дина цунна аьлла. Вицвелла цо диънахь, цунна иза АллахӀа делла рицкъ ду. АллахӀа даийна цунна, АллахӀа мала а дина цунна. Цуьнга, марха тухуш дац цунна. Цундела дӀалоцийла цо и марха аьлла. Дуззина хьаладуздойла цо иза. Кхоччуш марха лаьцна хуьлуш ду цунна. Яра шиъ риваят имам Бухарис, Муслимас дийцина ду.